Iti Region 1 na ingat ama 111 dagiti infrastructure project di NIA para iti napartak panakaipalpas dagitoy. Supplementary feeding program bati na ingat amay patpatumpal idiay Dagupan City, Pangasinan. Kanayunan a detalye amon iti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. 13,500 alata ti gatas ti impaima ti Department of Social Welfare and Development Region 1 iti lokal na gobyerno ti Dagupan, Pangasinan para iti supplementary feeding program ti syudad. Manamnama ang mapagnumaran daytoy ti 225 nga ubing manipod iti 36 a child development centers ana bigbig nga adaan kurang a nutrisyon. Pasat daytoy ti agtultuloy a kampanya ti ahensya ken lokal na gobyerno kontra iti malnutrisyon. Nangipatungpal ti talo nga aldaw a summer youth camp ti Overseas Workers Welfare Administration para kadagiti scholars a dependents dagiti OFWs manipod iti nagduduma a paset ti Region 1 iti San Fernando, La Union. Sigon iti OWA Region 1, tariga kay ti aktibidad a mapapigsa ti kabailan dagiti scholars maipapan iti leadership, teamwork, personal development, ken financial literacy kagidan ti panagsanay da nga agbalin a leader ken responsable nga umili. Pasat ti youth camp ti learning sessions, team building, experiential learning activities, election, oath-taking ken naalukoy dagiti scholars nga agtultuloy amang pasaya at ti kababalinda ken makitinulong da iti panagparangay ti komunidad. Nangisayang kat ti National Commission on Indigenous Peoples Regional Office 1 iti outreach activities kadagiti indigenous cultural communities iti Ilocos Sur. Nangipaaypay ti komisyon iti free medical ken dental services, inasistaran da dagiti umili amang proseso iti certificates of confirmation ken inasikaso da dagiti aplikasyon para iti educational assistance programs. Malaksid iti dayta na ibunong ti school supplies para kadagiti ubing. Naingat ti panagwanawan ti National Irrigation Administration Region 1 kadagiti manarimaan nga irrigation projects iti Ilocos Norte. Karaman kadagiti proyekto at tututukan ti ahensya ti rehabilitasyon ti Solson na river irrigation system ken ti maising-singasing as solarization ti pumping stations iti probinsya. Sigun iti ahensya, regular ti field inspection nga ipatpatungpal da tapno matutukan dagiti issues ang makaapektar iti panakaipalpas ti proyekto. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.